Thaum tsis tau sib yuav vs thaum sib yuav tau. Zoo nraug li koj, yog hais tias kuv muaj hmoo tau los yog koj tus poj niam los yog koj niam nkawd tus nyab na, yog kuv yuav hlub koj thiab kuv yuav tsis tso koj rau leej twg li os. Ntsej muag dab tuag, txiv phem li koj ntag mog. Yog kuv paub tias phem koj mas thaum kuv tsis lam los yuav koj li os. Cas nim yuav qi muag nti los yuav tau koj ntshe laj ua neej tuag lauj. Yog tias kuv tau koj na, kuv yuav hlub hlub koj, koj muaj mob muaj nkeeg los kuv yuav saib yuav xyuas, yuav tu koj ua zaub ua mov rau koj noj li os. Ntiaj tog quav pes tuag zom pes zos cas tsis txawj tso koj zeeg li os. Cas mob nuj ntxuav koj mus qias neeg tag npaum li lauj. Yuav tuag los ho tuag tsuag mus thiab, thiaj tsis txom nyem os, cas mus puas siab tag npaum li no thiab ntuj. Hauv ntiaj teb no ces yeej tsis muaj leej twg piv tau koj li lawm. Yog hais tias kuv tau koj na, kuv yeej tsis hais txog kev sib nrauj li os. Phem li koj ko nrauj pov tseg lawm. Cov zoo tshaj koj tseem muaj ntau pawg lug tom tej, mam li mus nrhiav dua. Ces leej twg xav tau tshuaj txhuam hniav li Di Xas Mais no nej sau ntawv rau kuv tau, txhuam lawm ua pa tsis tsw phem thiab tsis tsw ntxhiab na, poob kas kom kab txhob noj hniav. Cov uas kab noj hniav thiab ua pa tsw phem ntawm no los nej siv pais pab tau zoo heev li os. Leej twg cov hniav dab dab cuag li os nej siv pais nws ua rau nej cov kaus hniav tshiab, cov kaus hniav huv, txhuam tau hniav xab ab thiab poob kas kom koj cov hniav nws khov na. Mus rau cov uas hniav los los ntshav tej ntawd los nej siv pais ib ntus ces yuav tsis muaj tej npa nham no na yom. Ib daig li no yog 37,000 xwb, leej twg xav tau nej kuj sau ntawv rau kuv. Kuv kuj tseem txais tus thais nrog kuv muag, leej twg xav muag no los nrog kuv muag tau na.